Falur hato'o agradesimentu ba ema hotu ne'ebé hola parte ona iha misa agradesimentu iha aniversáriu loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ne'ebé realiza iha Postu Osu, Munisípiu Viqueque. Iha misa agradesimentu ne'ebé realiza iha Postu Osu ne'e, Prezidente Komisaun ba aniversáriu ne'e prepara no tara tais ba konvidadu sira, inklui lia-na'in sira iha Osu, no mós anima husi drum band estudante sira husi postu refere. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, nia diskursu hateten, misa agradesimentu ida-ne'e inisiativa husi Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi selebra loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL. No misa ne'e rasik ho intensaun atu fó agradesimentu ba Maromak ba grasa ne'ebé Na'i haraik mai, liuliu iha momentu difisil sira iha luta ba libertasaun nasionál, no grasa ne'ebé fó ba komunidade Osu-oan sira. Komunidade veteranu, Señór Prezidente Autoridade Munisipál Viqueque, autoridade postu administrativu sira, xefe suku sira, aldeia, xefe juventude, profesores, estudantes no komunidade sarani Osu-oan sira tomak. Bondia ba ita-boot sira. Ha'u-nia respeitu ba maun Lere Anatiu, nia husi rai uluk, rai Timor-Leste nia uluk nian, ne'ebé ita teme mak fó Assunção Paixão, em vez de teme dehan be fó Iliomar, fó Iliomar. Ha'u-nia respeitu nafatin ba ita-boot, ba maun Tau, sira husi Baucau, mas ne'e matebian be, bainhira loron foun mosu iha matebian nia tutu, leno Timor laran tomak. Halo ema hatene haree, hatene koñese, hatene rona. Ita bele ba tradús iha lian dala ida dehan hanesan ne'e. Ba Tarfini matebian kuda lemo rai Timur. Kuda lemo rai Timur buras tiha ona. Ohin. Ohin ita ne'e simu barak. Mas também ita mós buka fini ne'ebé di'ak atu kuda ba oin. Ne'ebé benvindu no obrigadu ba ita-boot. Ita halibur ne'e ho inisiativa Komandu FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste. Hanesan parte ida husi selebrasaun loron transformasaun FALINTIL ba FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste, F-FDTL. Misa ida-ne'e ho intensaun fó agradesimentu ba grasa ne'ebé haraik husi momentu difisil sira luta libertasaun nasionál, no grasa sira ne'ebé fó ba komunidade tomak Osu-oan. Ne'ebé maske liuhusi difikuldade oioin, apoiu permanente, espíritu reziliénsia no rezisténsia FALINTIL nian kontribui desizivamente ba libertasaun nasionál. Iha prosesu difisil ida-ne'e, kreda mós liuhusi amu-nunin sira hola parte ho forma desiziva, sempre disponivel atu garante protesaun fízika, protesaun espirituál, no halo kreda sai fatin konsolidasaun ba ita-nia povu hodi nunka lakon fiar no esperansa iha Timor-Leste ida ne'ebé livre no independente. Amu-nunin sira hotu ne'ebé liuhusi ne'e maka legadu boot mai ha'u atu temi. Amu Domingos Maubere, Amu António Gonçalves, Amu Sanso, Amu Mário, Amu Germano, Amu Júlio Crispim. Ho sira seluk ne'ebé ha'u sei la to'o. Além de ne'e, akontesimentu istóriku sira Osu nian tenke hanoin no mantein moris, no tenke agradese ba Maromak ba buat hotu, liuliu ba matenek, protesaun no responsabilidade Komandu FALINTIL nian. Sira no povu nian, hodi halo parte iha misaun sagrada libertasaun nasionál nian. Kualidade sira-ne'e merese atu mantein moris atu nune'e bele sai nu'udar rikusoin sosiál reziliénsia nian. Misa agradesimentu mós ba importánsia Osu nian nu'udar fatin rezisténsia armada no pasajen estratéjika ba FALINTIL, ne'ebé tulun define diresaun, destinu luta ba autodeterminasaun nian, hodi temi de'it balu. Kampaña rotura kampaña 23 de outubro, novembro, outubro de 1978. Enkuantu Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Cardeal da Silva SDB, mós hato'o agradesimentu ba SEMFA Falur ba inisiativa ida-ne'e, hodi hakuak ema hotu, la'ós Ossu oan sira de'it, maibé autoridade barak mak partisipa iha misa refere. Nia mós husu atu inisiativa hanesan ne'e labele realiza de'it iha Ossu, maibé halo mós iha munisípiu sira seluk iha futuru. No sarani sira. Uluk nanain agradese ba iha Exelénsia Señór Falur ba inisiativa ida-ne'e. Sala sala iha 2017 iha ne'e, iha fulan ne'ebé ita-boot ohin dehan ne'e, atu konvida intelektuál Ossu oan, ha'u rona iha 2017, 16, kuandu mai misa iha ne'e. Ha'u rona, i parabéns tanba ita-boot kaer ba iha fulan ita-boot nian, i bele realiza enkontru ida-ne'e desde liña semana ida-ne'e, hodi lori hamutuk la'ós Ossu oan de'it, maibé autoridade lori hamutuk iha ne'e, i hodi haktuir fila fali konta ita-nia istória. Iha istória barak ne'ebé agora hakerek istória ita-nia luta ninian. Maibé ha'u Ossu iha ninia versaun rasik, ne'ebé iha semana ida-ne'e, liuliu horisehik ohin, sai momentu espesiál ida, atu liuhusi ita-boot sira ne'ebé sai sasin moris ba iha istória ba luta libertasaun ninian, bele haktuir, la'ós de'it ona ba iha tanba ohin, iha ohin ne'ebá sala sala, Señór Exelénsia Jenerál dehan katak iha Ossu ne'e idade hanesan ha'u menus dala ona. Ne'e duni idade ne'ebé liu ha'u ne'e menus kurang lima fulan de'it ona. Ne'e atu dehan katak jerasaun foun aumenta ba beibeik. Wainhira ita-nia istória ida-ne'e mak ita la konta loos, la konta didi'ak, ita labele transmite didi'ak, ita dehan katak autentisidade istória Timor ninian, i liuliu akontesimentu hotu ne'ebé akontese iha Ossu. Ita hotu hatene katak iha Timor parte ohin iha ninia istória rasik. Ossu ninian, ohin ita afirma Ossu ohin iha ninia kontribuisaun espesiál ida, ne'ebé desde horisehik to'o ohin, ita-boot sira, ita bele dehan katak revela ba iha foin-sa'e sira i ba iha mós públiku. Ohin mós molok misa hahú, Amu Pároku hakarak konvida ha'u ba haree buat ne'ebé Amu Pároku tau ona fatin espesiál ruma. Uluk enkontru sira iha rezidénsia no iha fatin lubuk ida tan iha Ossu. Hanoin inisiativa ida-ne'e hanesan ohin ita rona tiha ona, hahú horisehik ninian ita presiza fó kontinuasaun ba iha ne'e. Tan ne'e mak hanoin iha jerasaun foun barak, intelektuál Ossu oan barak ne'ebé iha kapasidade. La'ós atu konta de'it, maibé ohin loron oinsá mak tau iha livru, tau iha surat-tahan hakerek, atu nune'e aban-bainrua bele hatutan ita-nia istória ida-ne'e hodi kontribui kompleta liután istória luta nasionál ninian ne'ebé ita Ossu oan sira mós hola parte iha ne'ebá. Tan ne'e hanoin parabéns ba iha inisiativa ida-ne'e, i hanoin katak inisiativa ida-ne'e furak, kapás atu ita hotu bele hatene. Tanba ami barak mós ladún hatene istória sira-ne'e, maibé ho esperiénsia, ho eventu ida hanesan ne'e bele loke liután ita-nia istória ba iha ita-nia jerasaun foun sira. Segundu, agradese mós, sobre la sala ha'u rona, ita-boot sira konta mós dehan katak durante loron hirak-ne'e iha Ossu, lori mós ita-nia instituisaun Forsa Defeza hodi besik ba iha populasaun. Ne'e inisiativa furak tebetebes, mai ita basa liman ba iha ita-nia katak mai multiplika mós ba postu seluk-seluk, munisípiu seluk-seluk, hanoin katak iha Timor, hanoin ita hanoin fali iha tempu Indonézia ninian, buat ne'ebé sira boot abre mós hanesan. Se karik ida-ne'e mós abre ne'e, atu kria lasu ida-ne'e, amizade ida-ne'e entre forsa ho povu. Hanoin katak wainhira iha proximidade, amizade, relasaun di'ak ida entre ita-nia forsa, ita-nia populasaun sira, ha'u fiar katak iha problema sosiál barbarak ne'ebé ohin loron mosu iha ita-nia leet, la'ós atu rezolve totál, maibé bele oferese ona oportunidade ida atu liuhusi ida-ne'e bele sai mós dalan, alternativa ida ba iha solusaun ba iha problema sosiál ida-ne'e. Tan ne'e ha'u fó parabéns, agradese, i ha'u reza atu inisiativa ida-ne'e, hanesan ne'e, mai mós beibeik atu promove iha ita-nia rain tomak. Ne'e duni ba inisiativa ida-ne'e, obrigadu barak. I Entretantu, Prezidente Komisaun Organizadora, Koronél João Silva Pereira, sadia rasik laek, fó agradese ba parte hotu nia apoiu, agradese mós ba entidade sira, liuliu ba SEMFA Falur nia inisiativa ida-ne'e, ne'ebé la'o ho di'ak. Nia parte mós agradese ba Amu Bispu Dom Virgílio, ne'ebé prezide ona misa agradesimentu iha loron espesiál ida-ne'e, no mós ba madre padre sira, inklui sarani tomak iha parókia Osu. Forsa Armada tomak ne'ebé husi Timor-Leste sira tomak, liuliu espesialmente ba Osu-oan sira. No mós ami agradese ba Nai Dala ida tan ba povu Osu-oan sira, no sarani tomak sira ne'ebé mak ohin loron ne'e. Buat hotu ne'ebé mak ami halo ona. Buat hotu ne'ebé mak la ulun ba ita-boot sira-nia laran, hodi ami no hateke ba ami-nia sala. Nune'e, komisaun nia naran, atan ha'u. Ha'u deskulpa, no agradese wa'in ba liafuan sira, no palavra sira ne'ebé atan ha'u. No mós ba komisaun sira, ba ó-nia ministru tomak, ami husu obrigadu ba sarani sira, no obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.